qui se désagrège, ce qui tombe en pièces, Ce qui se fissure, ce qui se fendit. ce qui s'effrite. Parle-moi de ce qui s'effrite. Qu'est-ce que tu veux savoir? Avant, est-ce que je l'ai imaginé? Avant, on était dans une forêt, toi et moi. On était dans une forêt. Une forêt millénaire, au cœur des choses. Au centre du monde, il y avait toi et moi. Je me souviens, c'était comme un rêve. Il y avait un ciel sans fin, un horizon infini. Et après, La neige. À côté de ton nom, il y a un petit point vert. Le petit point vert de ta présence virtuelle. Un petit point vert qui me dit que tu es là, comme moi, devant un écran, là, quelque part. Je voulais pas entendre ta voix. Je voulais pas lire tes messages. Je voulais pas voir les mots qui me ramènent vers toi. Je voulais pas penser à toi. Sentir que tu m'attendais, sentir que je te manquais. Je voulais être toute seule. Je voulais être complètement toute seule avec moi-même pour me convaincre que j'étais encore capable. Pour me convaincre que je suis encore moi, loin de toi. Je t'ai pas écrit, pas appelé cette fois-là. Tu m'as pas écrit, pas appelé cette fois-là, c'est vrai. On s'est manqué. On s'est croisés sans se voir. On est passé tout droit sans même s'effleurer. On était deux points verts en même temps et on n'a rien fait avec ça. Je marche dans un couloir complètement blanc. Les murs sont vides et blancs. Je marche vers une porte au bout du couloir. J'avance vers la porte, j'arrive devant la porte. La lumière filtre par les craques autour des charnières. La porte bat comme un cœur. Le couloir est une artère. La porte respire. Et moi, je me tiens debout devant. Je tends le bras, je tourne la poignée. J'ouvre grand. Et une vague d'insectes s'échappe par la porte ouverte. Ils coulent en amas des murs, ils tombent en grappe sur le plancher. J'entends le bruit de leurs pattes sur le linoléum blanc. Ils recouvrent mes pieds. Ils montent le long de mes jambes. Je baisse les yeux. Je me regarde moi. Je suis couverte d'insectes. Des petits, des gros, des noirs, des ailes, des pattes, des exosquelettes. Je suis couverte d'insectes. Mes jambes, mon ventre, ma poitrine, mes bras, mon cou, mon visage. Je grouille de partout. Je sens les insectes marcher sur moi, toutes les parcelles de ma peau, chaque centimètre carré de moi recouvert. Une carapace. Je suis au centre de leur multitude. Je suis au centre de leurs milliards de battements de cœur. Je me réveille complètement seule. T'es pas là. T'as pas été là depuis longtemps.
On a 100 ans. On a 1000 ans. Pensez à ce qu'il y a à l'intérieur de moi, à ce qu'il y a à l'intérieur de toi. Les organes, les veines et les artères et les muscles et les os. Tout ce qui diffère, c'est la peau, c'est l'extérieur. On se comprend. On se sait. On est pareil, toi et moi. Arracher ton cœur, c'est comme arracher mon cœur, c'est au même endroit. Des fois, je touche ma peau à moi, avec mes doigts à moi. Je touche les endroits les plus délicats, les plus fragiles. L'intérieur de mon bras, et le creux de ma gorge, et les commissures de mes lèvres, et le bas de mon dos, et je touche ma peau, je ferme les yeux. J'essaie de ne pas penser que c'est moi, que je me touche moi. J'essaie de penser ce serait quoi me toucher moi si j'étais pour moi. Je me demande à quoi tu penses quand tu me touches. On se tient debout, un en face de l'autre. Tendre un fil de ton poumon à mon poumon, de ton acromion à mon acromion, de ton solaire à mon solaire, de ta paupière à ma paupière. Me tisser à toi, me ficeler à toi. Les fils de croisement au plexus solaire au centre des choses. Un nœud, un cœur, un apex. Bâtir quelque chose. Respirer exactement au même moment. Inspire, expire. Inspire, expire. Bouleau jaune, un satin baumier, l'ombre de tes cils sur tes joues, un peuplier vautrampe, la courbe de ton cou et la couleur de tes lèvres, un baie rouge, un sapin de Douglas, l'os de ta clavicule gauche, un érable giguère, le lobe de ton oreille, une épinette noire, un mélèze laricin, l'espace, juste là, entre tes sourcils, un amélanchie, la peau nue à l'intérieur de ton bras, un boulot à papier, un chêne rouge, les muscles de ton dos, un cèdre commun du Canada, les craquelures de tes mains d'hiver, un pâteau, un rosier sauvage, le son de ta respiration, une table de framboisier et un érable à sucre. C'est cliché de dire renaître au printemps. C'est vrai, c'est cliché. Alors on dit rien. Inspire, expire, inspire. Une achillée millefeuille, un chardon vulgaire, le son de ta respiration, un roseau d'Amérique, l'iris de ton œil, une épervière orangée, une sanguinaire du Canada, une immortelle blanche, la trace du temps au coin de tes yeux, un ail des bois, le tracé des veines sur ton poignet, une actée rouge, le contour de ton arcade sourcilière, une chicorée sauvage, une anémone du Canada, les racines de tes cheveux, une limée boréale, la trace de ta crête iliaque, un nénuphar blanc et une gueule de loup. Non, non, tout ça c'était avant. Avant quoi? Pigments d'origine minérale ou organique, dérivés son de ta d'acétate, respiration. d'acétone, polymère, La sensation de chaud, méthylcétone, l'impossibilité d'avoir acétate d'éthyle,
les choses qu'on se dit. Acétate de butyle, Se alcool fait isopropylique, acétate Le d'éthylamine silence entre toi et moi, chlorophénamide de méthane, chlorure de méthylène. les choses qui se fondent, les éclats répandus. C'est toxique. Expire. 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 Il n'y a pas assez d'air. C'est toxique. Cherche ton visage à toi dans les nuages qui volent pas, dans la fumée des choses qui s'enflamment, dans le grain du bois qui s'abîme, dans les craques des trottoirs où je sais que t'as marché, dans la peinture qui s'émiette sous mes ongles, c'est plus fort que moi, tu le sais, dans les plis des draps où je me réveille tout seul, dans les étoiles qui me dévisagent de toutes leurs constellations qui sont pas toi, dans le café répandu partout sur les choses qui se tachent, dans la poussière qui recouvre tout. Je te cherche tout le temps. Je te cherche encore et c'est jamais ton visage à toi que je trouve. Ça s'appelle la pareidolie. C'est une illusion d'optique qui fait que le cerveau a tendance à essayer de trouver des formes humaines dans des ensembles aléatoires. Je te cherche partout. Je te cherche pour te rebâtir, te reconstruire, pour reconstituer des contours de toi. J'essaie de pareidoler ton visage. Mais c'est pas un verbe, je le sais. Je le sais. Parle-moi! Parle-moi, toi. Parle! Moi. Parle-moi, toi! Toi. Toi, parle-moi! Parle-moi. Parle! Parle. Parle! Parle. Parle-moi! Parle. Parle! Rien, rien. Parle-moi. Je marche dans une forêt le soir. Le soleil descend entre les branches. Le ciel prend cette espèce de teinte de bleu qui fait que les arbres sont découpés en noir dessus. Je marche. Je sais où aller, je le sens dans mes os. J'émerge la forêt. J'arrive devant un lac complètement calme, parfaitement rond. L'eau est un miroir, c'est le silence total. Aucune vague à la surface. La couleur du ciel est reflétée dans l'eau. Je marche. Je fais un premier pas dans l'eau, puis un autre. Mes pieds s'enlisent dans la vase. Je me ferai un chemin entre les herbes aquatiques. J'ai de l'eau aux genoux, aux hanches, au cœur, à la gorge. Puis mes pieds rencontrent le vide. Alors je nage. Sans faire aucun bruit, la tête à la surface. J'arrive au centre du lac. C'est là. Exactement là, il fait absolument noir. Pas de lune. L'étoile polaire se lève, puis d'autres étoiles, toutes les étoiles. Je flotte sur le dos, les bras ouverts grands. Je regarde le ciel immense. Je trace des lignes imaginaires entre les étoiles. Je crée des nouvelles constellations. J'en donne des noms. D'est en ouest. Le poisson ours. Le chacal chat. L'aigle lynx et son rictus dedans. Je reste encore un moment à flotter. Le corps en suspens entre l'eau noire en bas et le ciel noir en haut. Puis, je me laisse couler sous la surface. Le ciel s'éloigne. Mes nouvelles constellations se brouillent. C'est facile. Tellement facile. Aucun son, aucun mouvement. Je me débats pas du tout. Même pas par réflexe. Je garde les yeux ouverts. Je me noie. Je me réveille complètement seul. Ça veut dire quoi, tu penses? Rien. Je sais pas rien. Je me regarde et je me reconnais plus. Je me regarde et je sais pas qui se trouve là devant moi dans le miroir. Je me regarde et je fonds. Goutte, goutte, goutte. De la glace au soleil. Même le soleil des jours les plus froids. Des fois, quand je te touche, je sens ta peau qui s'éloigne de moi.
La peau qui se contracte, qui se replie, qui s'érisse au contact de moi. T'es juste loin. Tellement loin. Quoi? On s'éloigne. On n'est plus tout à fait là. On peut plus continuer comme ça. Quoi? J'ai l'impression de plus te connaître. Quand je pense à toi, je pense à un vide, je pense à une absence. Ton visage, ton corps, ta peau qui s'effrite. Je suis devenue l'ombre de moi. L'ombre qui s'efface. Ces contours qui disparaissent dans la noirceur qui monte. Ça me glisse entre les doigts. Moi qui je suis vraiment, ça s'attrape pas. C'est liquide, gazeux, des particules en suspension, des lambeaux, des copeaux, des fragments. Des fois, je me souviens plus à quoi tu ressembles. C'est pas normal, pas se souvenir. Là, je te vois, ça me revient, mais tu pars et j'oublie. Je me regarde et je me reconnais plus. J'étais quelqu'un d'autre avant, je suis certaine. Avant quoi? Tu me regardes comme un fantôme de moi. Tu vois, à travers ma peau, je suis transparent. C'était pas comme ça avant. Avant quoi? Je suis dehors et il neige à plein ciel. Tout est vide et blanc autour de moi. Je suis recouverte de la tête aux pieds d'une grande couverture. Les flocons s'y agglutinent et créent des constellations. Je marche vers l'horizon. La neige craque sous mes pieds. Une ligne d'arbres se découpe en noir sur le blanc du paysage. Je marche vers les arbres. La neige transperce la couverture, qui devient humide, puis trempée, puis lourde. Les arbres sont loin, toujours aussi loin. La couverture pèse des tonnes. Je m'enfonce dans la neige jusqu'aux chevilles, jusqu'aux genoux, jusqu'aux hanches. Je traîne la couverture sur mes épaules. Elle se déchire en lambeaux qui essaient de me tirer vers le sol. Il neige de plus en plus fort. Je vois rien, plus rien. Je me retourne, je cherche mes traces de pas, et il n'y a rien. Tout est recouvert d'un manteau blanc. Je crie, hurle. Rien. Pas un son qui me sort de la bouche. Ma bouche ouverte grand silence complet. Je regarde mes mains. Ma peau est translucide et glaciale. De mon poignet, je vois mon cœur qui bat, qui bat, qui s'arrête. Ça va? C'est rien. Juste un cauchemar. Oui, oui. J'ai toujours voulu avoir un chien. Toujours voulu avoir ça, autant d'amour que ça. J'aimerais ça que quelqu'un m'aime comme ça. Que je chante que j'ai manqué à quelqu'un autant que j'aurais manqué un chien. Pensez à ce mot-là. Manquer. C'est fort le mot manquer. Le mot manque. Manque. Comme se faire arracher la peau. Comme se faire priver d'oxygène, comme se faire saigner à blanc. Aimer inconditionnellement. Je sais même pas si ça se peut. On dit ça, aimer inconditionnellement. Un chien, ça aime inconditionnellement. Et après, ça aime encore, ça se lasse pas d'aimer, ça aime encore plus, ça bouille d'amour. Ça te regarde et ça se peut plus d'amour.
ça. C'est ça que je veux. Toi, t'es juste un chien sauvage. Un chien sauvage, c'est un loup. C'est ça que je dis. La voiture qui roule par quelque part, avaler des kilomètres d'autoroute, conduire chacun son tour. Compter les poteaux de téléphone, compter les pylônes d'hydro, compter les lacs, compter les animaux écrasés, compter les roches. Compter les graffitis de roche. F plus G égale cœur 1971, S plus D Forever 2003. Regardez les affiches, regardez le compteur de vitesse, regardez les minutes qui passent à l'horloge. Kilomètre par kilomètre. Perdre le signal radio. Retrouver le signal radio. Reperdre le signal radio avalé par les roches et les épinettes. Au sommet d'une côte, Regardez en bas le ruban de la route. au sommet, le cœur en suspension, le temps qui s'arrête. Et le vide en contre-plongée. Regarde, Hein? c'est quoi? Des coupes à blanc. Pourquoi? Je sais pas. Je pensais que c'était pas légal ici. Moi aussi. Rouler au cœur de la destruction. Compter les arbres absents. Chiffrer les ravages, mesurer les dégâts. Ralentir sans même s'en rendre compte. Un cortège funèbre. Voir ce qui était caché par les arbres. Les cicatrices et les failles et les saillies. Il y a trop de sol. Voir à quel point c'est triste une forêt. Sans la forêt. Avant, il y avait de la vie ici. Ça va? Oui, oui. C'est juste glauque. Je sais. Silence. Le signal radio revient. C'est une chanson qu'on connaît. On monte le volume, on ouvre les fenêtres, on chante à tue-tête. Mal, on trouve ça drôle et on oublie. Presque. Regarde, Regarde. juste là. Regarde. Là aussi, Aussi. comme des yeux. Là. Juste là. Tu le vois? Et ici. Avec des yeux, là, des yeux minuscules et une bouche immense. Les oreilles. On dirait un animal. Regarde. Regarde, là. Si je regarde ton dos et que je trace des lignes entre les marques sur ta peau, Les grains beauté. ouais. Continue. Si je regarde ton dos et que je trace des lignes entre tes grains de beauté, ton dos, tes épaules, ta nuque, le long de tes bras, si je trace une ligne de ton dos à ton cou, du creux de ton bras à ton ventre, du coin de ton œil à derrière le lobe de ton oreille, de là à là, à là, à là, à là, à là, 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 des constellations. des constellations. Il y a des mondes dans tes grains de beauté, des univers. Je
trace des traits sur ta peau, des sillons, des chemins à parcourir. J'haïs ça, mes grains de beauté. Moi, je les aime. Je les adore, j'ai dévoré. Je m'en mettrais plein la gueule, je les montrais, le sucre sur les lèvres, je te jure. Je te jure. Je me demande ce que ça prendrait pour t'effacer de ma vie. Pour vraiment t'effacer de ma vie. Complètement. Les choses à toi qui sont dans l'armoire, dans les placards, dans la salle de bain. La bouffe que t'aimes, que j'ai jamais aimée, qui est dans le frigo. La tasse dans laquelle tu bois ton café. Les 30 sortes de thé qui t'accumulent dans l'armoire. Les chaises sur lesquelles tu t'assois, les draps dans lesquels tu t'enroules. Toutes les petites limes à ongles en carton que tu laisses traîner partout. Toutes les plantes que tu as fait pousser, tous les livres que tu as lus, la musique que tu écoutes, que j'ai jamais aimée, que tu chantes pas bien pendant que tu fais la vaisselle, toutes les choses que tu as touchées, tous les endroits où tu as laissé ton odeur, toutes les notes que tu m'as laissées sur le frigo, tous les courriels que tu m'as envoyés, toutes les choses que tu m'as contées, les choses pas importantes, les choses du quotidien, les histoires que tu as murmurées dans mon oreille, nos deux têtes qui partageaient un oreiller, les histoires que tu m'as racontées, les peurs que tu m'as confiées, les choses les plus belles de ta vie, les choses les plus laides. Tu m'as dit tellement de mots. Est-ce que ça se compterait, tous les mots que tu m'as dit? Effacer toutes les parcelles de ma peau que tu as effleurées avec tes doigts. Tous les centimètres de mon dos où tu as planté tes ongles. Effacer mon front, sur lequel tu as mis le creux de ton poignet pour voir si je faisais de la fièvre. Effacer mes mains qui t'ont touché toi. Effacer mes lèvres, ma langue qui t'a embrassé, ma bouche qui a formé des mots qui étaient pour toi. Effacer le petit point vert qui me dit quand tu es en ligne. Effacer toutes les traces de toi. Tous les fragments de toi. Je me demande ce que ça prendrait. La force que ça prendrait, la force que j'ai pas. Alors je reste. Entouré de trop de toi, j'accumule. Je me noie. Je suis au pied d'un arbre. Mon dos est appuyé sur ses racines. Je touche son écorce rugueuse avec le bout de mes doigts. L'odeur du bois, l'odeur des feuilles, l'odeur de la terre. Je suis là, enraciné là au pied de cet arbre. Je suis presque devenu cet arbre. Je regarde le ciel. Je regarde les feuilles vertes de l'arbre découpées sur le bleu du ciel. Pas de nuages, pas de vent bleu à perte de vue. Je suis là, un arbre, cet arbre, et moi, presque insociable. Les feuilles de l'arbre sont vertes. Les feuilles sont jaunes, puis rouges, puis orangées, puis brunes. Les feuilles tombent, les branches craquent, il fait très froid, les branches nues, il neige, le ciel toujours bleu, puis les bourgeons. Les feuilles qui explosent de leurs coquilles de bourgeons. Les feuilles poussent, les feuilles sont vertes, les feuilles sont jaunes, puis rouges, tombent, branches, froid, nues, neige, bourgeons, encore. Et moi, je reste là. Il ne se passe rien avec moi, je suis juste là, à regarder les choses arriver autour de moi. Regarder les choses arriver sans moi. Je me réveille complètement épuisée, comme si j'avais vécu des années, des siècles sans dormir. Je me réveille, je me regarde dans un miroir. Mon dos, mes épaules, mes bras, mon visage, couverts de l'empreinte des draps.
des nervures, des sillons sur ma peau nue, comme des marques laissées par de l'écorce. Je les trace avec le bout de mes doigts, puis je les regarde s'effacer sous le jet de la douche. Est. Le jour se lève à l'est. Là, juste là, dans la fenêtre. Réveillée depuis trop longtemps. Tu dors mal. Je dors pas bien, c'est vrai. Le jour dans la fenêtre, là. Le jour qui se lève après moi. As-tu bien dormi? Le jour se lève là, à l'est. Et par les rideaux verts, je vois 3 oiseaux noirs sur le fil électrique. 3 corneilles. On dirait qu'elles me regardent. On dirait que leurs yeux me suivent de fenêtre en fenêtre. C'est juste des corneilles. Qui se ferment pas la gueule, qui crient, qui hurlent depuis des heures. Tu dormais pas? Sid. Regarde, elles sont encore là. Je suis son doigt. Tu suis mon doigt? Et c'est vrai. Elles sont là, les 3 corneilles, perchées sur le bord d'un toit, elles me regardent. Je me demande si ce sont les mêmes. Leurs yeux me suivent. Ils me regardent constamment. Je respire presque plus, pas capable. Mes poumons pleins de plumes noires. Ça doit être les mêmes. Dans le soleil, leurs plumes noires d'encre, noir goudron, noir charbon scintillent en bleu. C'est drôle, non? Je me demande ce qu'elles font. Rien. C'est des oiseaux. Rien. C'est intelligent des corneilles. Ça fait des outils, ça résout des labyrinthes. Ça se souvient des visages. Ça se peut pas. Il y a des études. Si tu dis... Ouest. Le soleil qui se couche là. Juste là dans notre fenêtre. Des plumes noires me sortent de la bouche, m'étouffent, tombent jusqu'au sol, couvrent le plancher. Des plumes noires m'enveloppent le cœur, se glissent dans l'espace entre ma peau et mes veines, me sortent par le bout des doigts, par les pores de peau. Mes os sont creux comme ceux des oiseaux. Leurs os creux leur permettent de voler, mais moi, j'ai beau essayer de m'envoler, ça marche pas. Ma tête est trop lourde. Viens. Viens avec moi. Ou Dormir. dormir, c'est pas un endroit. Viens dormir. T'es fatigué. Tu dors pas, tu dors plus. Qu'est-ce que t'as? J'ai des plumes noires dans la gorge qui m'empêchent de parler. Des yeux de corneille qui me suivent partout. J'ai des envies de voler. Des fantasmes de me laisser prendre dans une toile de fil électrique. J'ai besoin de tout casser. De serrer la peau avec les morceaux. Des envies de tout brûler. Que mes cheveux sentent la boucane. Hurler, crier, gémir, mordre. Croasser comme une corneille. Croasser, croasser, croasser comme ces 3 corneilles-là. Je dis rien. Viens dormir. T'es fatigué. Tu dors pas, tu dors plus. Qu'est-ce que t'as? Rien. Oui. Dormir, oui. Nord. La nuit noire. Là, dans toutes les fenêtres. Ah, je dors mal, c'est vrai. J'inspire, j'expire, au rythme de sa respiration. Écoutez son cœur à lui. S'il dort, lui, pourquoi pas moi? Les corneilles, dehors sur le fil électrique, elles sont là, je suis certaine. Elles sont là. Noir sur noir sur noir. Leur plumage qui se fond dans le ciel et leurs yeux qui me guettent, leur bec qui s'ouvre et qui... croasse. Je me lève, je sors, je me tiens sur le fil électrique, je regarde vers le haut. Oh, on m'a dit que vous vous souvenez des visages. Me reconnaissez-vous, moi? J'ai tellement changé. Je ressemble plus à rien. Encore moins à moi. M'avez-vous oublié? Noir sur noir sur noir. Silence. Puis, une toute petite plume se pose sur ma joue. Je la tiens entre mes doigts, je la fais tourner. Noir, bleu, noir, mauve, bleu. Iridescente,
C'est ça le mot. Inspire. Expire. C'est notre chambre et c'est pas notre chambre. C'est une chambre. Quelque chose comme une chambre à coucher, mais avec pas de plafond. Juste du ciel. Je suis assis sur le bord du lit et mes pieds sont par terre. J'écoute le silence. Je reste là un très long temps. Le ciel devient blanc, puis gris, puis noir. Des gouttes d'eau énormes tombent du bas de plafond dans la chambre. Le plancher de boiture devient poreux et humide. Il pleut de plus en plus fort. Quelque chose gronde entre les craques du plancher. Puis, une toute petite plante perce entre les lattes de bois. Elle déploie une multitude de minuscules feuilles vertes. Puis une autre plante se monte la tête. Puis une autre encore et encore. Tout vit, tout croît, tout explose. Des herbes longues caressent le rebord du lit. Des vignes grimpent au mur. Tout est couvert de mousse. Les draps, la commode, les rideaux, ce qui s'accumule par terre. Ça sent l'humus et le lichen et le verre et les choses qui vivent, les choses qui respirent. Autour de moi, la vie s'enroule comme des algues. C'est une chambre et c'est une forêt. Une forêt dans une boîte de chambre. Les plantes autour de mes jambes me tirent vers le bas. Doucement. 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 Je me noie jusque sous le lit. Une caverne verte où j'entends le son de ta respiration. Sur la surface, je vois nos racines emmêlées. Nos racines tissées serrées qui étouffent. Je me réveille. C'est la nuit et il fait noir. Mes yeux sont ouverts et je devine la présence des murs. L'air sent la poussière et la noirceur. Je tends l'oreille et rien. Silence. Je tends le bras et rien. Absence. T'es pas là. T'as pas été là depuis longtemps. Il a neigé pendant 8 jours et 8 nuits. J'ai marché dans la gadoue sale, dans le dégelé et le regelé, vestiges des roues des voitures. J'ai marché tellement longtemps que l'eau et le froid sont passés à travers l'épiderme de mes bottes. J'ai regardé le blanc propre des endroits peu fréquentés, mais je ne me suis pas aventurée. La tête me tournait, je sais regarder ces territoires pas défrichés, ces territoires qui ne devraient pas être dans une ville qui grouille de monde, ces endroits pas aimés où personne n'a posé les pieds. J'ai marché comme une somnambule dans les souvenirs de toi, de nous, d'avant. J'ai essayé de saisir les moments de toi, de nous, d'avant. Mais même avec mes mitaines, mes doigts avaient trop froid et ma main restait ouverte. Les doigts figés, incapables de se refermer sur les choses. Je me suis tenue sur le pas de ta porte. J'ai tendu mes bras de somnambule vers la poignée comme si c'était normal. Comme si j'avais encore la clé, comme si c'était encore chez moi. Devant ta porte, le vent avait poussé une vague de neige immaculée de 8 jours. Et j'ai compris que les pas que j'avais remontés jusqu'ici ne pouvaient pas être les tiens. Je suis repartie en marchant dans mes pas à moi, les orteils au talon. Le vent avait viré et la neige s'était arrêtée.
Les gens étaient sortis déneiger, éliminer toutes les traces de la tempête. J'ai douté de l'existence de toi, de nous, d'avant. Gratter la neige jusqu'à l'asphalte. Il y a un chat errant dehors. Chétif, malade, il boite. Il lui manque des morceaux. Un chat tout blanc. Comme si c'était le fantôme d'un autre chat, d'un meilleur chat, d'un chat mon magané. On se regarde dans le noir. Mes yeux à moi, dans ses yeux à lui, dans mes yeux à moi. Je lui donne à manger et je rentre à l'intérieur. Je sais, je devrais pas, mais il fait pitié. Juste pitié. Le matin, il respire bien. Tous les soirs, le chat blanc s'approche. Plus près. Plus près. Plus près. De moins en moins sauvage. C'est ça, le chat blanc apprivoisé. Il mange tout ce que je lui donne, je le regarde par la fenêtre. Un soir, je reste là. Je le regarde manger. Il me laisse faire. Je me penche, flatte son dos, gratte l'espace entre ses oreilles. Il me laisse faire. Ronronne, me regarde, mange. Un soir, je garde la nourriture dans mon poing fermé. Je me sois par terre, j'attends. Je regarde dans le noir, j'attends. Puis, le fantôme blanc s'approche de moi, grimpe sur mes jambes, s'accroche à moi avec ses griffes, miaule, supplie, ma main ouverte. Le chat blanc approche sa tête, sent, mange, avale tout, ma main vide. Et là, il est mort. Le chat blanc me dévisage, moi je dévisage ma main qui saigne. Je lève la tête, noir dans la cour, aucune trace du chat blanc. Le lendemain, nourriture répandue à mes pieds, attendre des heures. Pas de chat blanc. Arrête de nourrir les chats errants. Ils font peur aux oiseaux. Je sais. Je sais. Je me tiens devant le miroir. Je me regarde me regarder. De l'autre côté du mur, eux qui rient, parlent, mangent, des gens qui sont mes amis, ses amis, nos amis des gens. Bonne fête à moi. Je me regarde me regarder. Eux qui parlent ci, ça, qui parlent et qui tellement fort de l'autre côté du mur. Je plaque mes mains sur mes oreilles. Je regarde me regarder. Les yeux creux, trop brillants, le teint pâle et les cheveux fous. La trace de vin rouge sur mes lèvres. Malade. Ben, c'est ça, j'ai l'air malade. J'ai chaud. Il fait vraiment chaud. Trop de gens, petite maison. Le poids de moi m'écrase. Le poids de faire semblant m'écrase. Je sens tout le poids de ma peau. Mes os qui pèsent des tonnes attirés par le sol. M'étendre sur la céramique froide de la salle de bain, coupé du monde, silence complet. Voir au-delà de ma réflexion dans le miroir. Retrouver qui j'étais avant. Avant quoi? Avec le dos de ma main, essuyer mes lèvres. Frotter fort. Mes lèvres d'hiver craquelées. Et le vin qui se loge dans les fissures. Je prends mes doigts, je les place au coin de mes lèvres, je tire vers le haut. Mes lèvres se fendent encore plus. Le genre de blessure qui dérange, qui se creuse, qui s'irrite et qui guérit seulement en printemps. Je tire mes lèvres vers le haut, je souris, je ris. Le son de mon rire qui se répercute sur les tuiles de la salle de bain. Je ris avec les gens de l'autre côté du mur. Bonne fête à moi! Ça! Je laisse tomber les coins de mes lèvres. Effacé. Je suis effacé. Je craque la fenêtre de la salle de bain.
Laisse entrer l'hiver juste un moment. Silence. Un moment. Un moment encore. Regarde me regarder. Je souris. Mes lèvres, ma bouche, mes dents, mes yeux. Sourire avec mes yeux pour que ça ait l'air vrai. J'ouvre la porte, bouffée de chaleur, Éclat de rire, sourire, tourner m'asseoir, remplir le vide en forme de moi à la table. verre de vin, assiette, gâteau, garder dehors. Neige. Je suis entourée de tours de métal. Ils se referment sur moi, m'étourdissent. Silence. Respire. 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 Au-dessus de moi, un carretier trop petit, trop bleu. Pas de nuages, le soleil qui coule de partout. Découpé sur le bleu du ciel, il y a des oiseaux. Des centaines d'oiseaux. Petits, et gros, et noirs, et bleus, et gris, et je les regarde tourner au-dessus de ma tête. Quelque chose bascule. Ça se sent dans l'air. Un premier oiseau plonge vers moi. Je ferme les yeux, c'est un réflexe. L'oiseau dévie à la dernière minute et se frappe contre une vitre, s'écrase sur l'asphalte. Je m'approche, je me penche, je le prends dans mes mains. Le cœur de l'oiseau bat entre ses os crus et fragiles. Bas sous son plumage, juste là, sous la surface. Bas, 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 bas. Puis s'arrête. Un autre oiseau plonge vers moi, puis fonce dans une vitre. Un troisième oiseau se lance vers le sol, se frappe contre une tour. Un autre, encore! Ils me meurent dans les mains, tous, un après l'autre. Par leur cœur. Expire, expire. Moi. Puis, rien. Ils me meurent dans les mains. Ils tombent partout autour de moi. Je suis toute seule et je les regarde mourir. Je te ferais pas mal, tu le sais. Il y a la fois où et la fois de. Il y a la photo de, le partéché, la visite de. Il y a le voyage 1, la fois du, la place où, le jour de. Le cadeau qui, la recette de, la chanson qui, le livre que, le jour où, la fin de semaine où, le printemps quand, le film qui, la fois du, la sortie où, le sous-péché. Il y a ça. Il y a tout ça. J'habite dans une maison qui s'effondre de l'intérieur. Du dehors, ça se voit pas. Du dehors, c'est fait en briques et en bois franc. Il y a les mots qui blessent, les choses dites trop vite sans réfléchir, les regards qui glacent, les silences qui pèsent, la neige qui tombe, le temps qui passe, les courants d'air dans des pièces vides et sombres. Il y a ça aussi. Il y a ce qu'on peut mettre dans des boîtes dans le fond d'un placard. Il y a ce qu'on jette, ce qu'on donne, ce qu'on brise. Il y a les si, les mais, les et, les peut-être. Il y a les éraflures qui guérissent, les choses qui se réparent, la colle sur les dégâts, la peine pour les tempêtes. Pour oublier, il y a le temps qui passe. Rien d'autre que le temps qui passe.
est sans fin. Tout centre, il y avait un abri. On est entré à l'intérieur. On a calfeutré les trous, bouché les portes, ouvert les fenêtres. On a allumé un gros feu. On a laissé feu faire rouger le poêle, monter les degrés en flèche par fondre nos cœurs de neige. On a enlevé nos bottes, nos manteaux, nos mitaines, nos tuques, nos bas de laine parce qu'on avait enfin chaud. On s'était emmurés à briller. Toi et moi. À l'intérieur, il faisait chaud. Et dehors, il faisait froid, je me souviens. On a dormi pendant des heures, des mois, des années. Puis, le son des branches qui craquent sous le poids de la neige. Le vent qui hurle. Et le froid. Les corps engourdis. Les strates de glace et de neige et de neige et de glace. Les engelures, la morsure de l'hiver. Autour de nous, l'abri disparu. Désagrégé, retourné au néant. Le temps avait passé sans nous dedans. Mon souffle givrait l'air. Des glaçons entre nous et le sol. Des glaçons entre toi et moi qui se rendaient au moindre mouvement. Tu plains la perte de vue. Il y a tellement d'espace entre toi et moi maintenant. Tellement d'espace. On est parti. Tout a changé. On a voulu revenir. On a essayé. On a cherché les choses comme avant. L'abri entre les arbres. Il a peut-être jamais existé. Tout a changé. Est-ce que c'est vraiment là? Vraiment ça qui a fait que tout a changé? Tout a changé sans qu'on s'en aperçoive. C'est écroulé. C'est défait. Je sais. Je suis au pied d'un arbre. Mon dos est appuyé sur ses racines. Je touche son écorce rugueuse avec le bout de mes doigts. L'odeur du bois, l'odeur des feuilles, l'odeur de la terre. Je suis là, enracinée là au pied de cet arbre. Je suis presque devenue cet arbre. Ma peau est une écorce rugueuse. Ma peau nouée et végétale. Mes veines de chlorophylle, mes cheveux de brindilles. C'est du solide. Du concret, cet arbre. Moi, j'ai le tournis. J'ai chaud, et froid, et faim, et je suis fatiguée. J'ai peur, et j'ai mal, et j'ai envie de mordre. Je pleure, et je m'effondre, et je brûle, et je fonds, Je me recroqueville au pied de l'arbre. Je me love dans son tronc immense. Je le serre. J'érafle ma peau sur la sienne. Les stries, les sillons, des centaines d'égratignures. Je le griffe de mes ongles pour laisser des traces de moi sur son écorce. Je m'accroche à lui. Tout ralentit. Tout se calme. Moi aussi. Et ça dure un instant.
Il n'y a rien qui change vraiment. Juste le temps qui s'écoule, qui me coule entre les doigts. Les feuilles tombent en premier. Puis l'écorce se forme. Ça gronde sous la surface. L'écorce se détache en grandes plaques qui s'écrasent au sol. J'essaie de tout recoller, de tout réparer. La chair de l'arbre s'effrite, se désagrège. Rien à saisir. Tout me glisse entre les bras. L'écorce et la chair et le cœur répandus en copeaux par terre. Je me réveille. Je me regarde moi. Ma peau, juste la peau. Mes cheveux, juste des cheveux. Tu pleures? C'est juste que... Je sais. Je sais. Je suis debout dans une forêt incendiée. La forêt se défait en cendres grises, en cendres presque blanches. Le soleil plombe, aucun vent. Je me penche et je prends des cendres dans mes mains. Les cendres s'infiltrent dans mon nez, dans ma gorge, dans mes yeux, sous mes ongles, dans tous les recoins de moi. Ça sent tout ce qui meurt. Au loin, découpé sur le blanc des cendres, le noir de vestiges de fumée, le bleu du ciel. Il y a toi. Je sais que c'est toi, je te reconnaîtrai entre mille. Tu t'éloignes, je crie ton nom, tu te retournes pas, je te suis. Je croise les traces de tes pas dans les cendres. Tu te retournes pas, tu continues à marcher. Le sol brûle sur ton passage. Les braises se réveillent et luisent rouges. L'air crépite autour de toi. Des petites flammes tourbillonnent autour de tes pieds, grimpent le long de tes jambes, caressent ton dos, lèchent les pointes de tes cheveux. Je tends le bras. Tu te retournes pas. Tu bouges pas. Tu dis rien. Tu brûles. Je ferme les yeux. Je les ouvre. Et des cendres noires tombent partout autour de moi. Je les laisse atterrir dans mes mains ouvertes. Pas des cendres. Pas des cendres du tout. Des plumes. Noires. Je marche vers l'endroit où tu brûlais. Et il reste rien. Pas même un petit fragment de toi. Où tu trouvais un minuscule arbre vert né de la terre détruite. C'est beau. Oui. Parle-moi de ce qui s'effrite. Ça se sentait. Juste là, sous la surface. Je sais. On savait. Sous notre peau, on savait. Tu y penses parfois à avant. C'est normal. C'est normal. Ça fait longtemps. Ça fait des siècles. Après tout ça, on a creusé, foré, découvert, mis à nu. On a déterré nos racines. Puis on les a démêlés. Millimètre par millimètre en faisant attention. On a ravalé nos racines, nos morceaux,
recoller nos écorces. Plonger dans le sol, chacun de notre côté. On a rebâti nos forêts. Et un matin, des millénaires plus tard, on s'est ouvert les yeux sur quelque chose de complètement remis à neuf. Avant, c'était comme un rêve. Si on dirait que c'est comme si c'était pas arrivé. Non, c'était vrai. Pendant un temps, c'était plus vrai que vrai. Toi et moi, pas un rêve. Non, pas un rêve. Encore!